Pak Haji, ini saya sudah nih. Hah? Soalnya mau pamit dulu. Iya. Anak nelayan pakai baju warnanya biru. Lu mau kemana sih, Yan? Buru-buru? Mau ke kampus, takut telat. Nih, makasih ya Pak Haji ya. Iya. Assalamualaikum, Bang Udin. Salam. Itu si Ramdan emang udah pergi? Udah mah kayaknya. Oh, seperti itu. Akhirnya bisa kabur juga ya. Iya, Mak. Nih, buat lu. Apaan nih, Pur? Nasi uduk. Wah, tumben lu baik bener. Mau gak lu? Mau dong. Pur, Tisna kagak lu beliin? Enggak. Maaf, Pur. Saya juga udah sarapan nasi uduk tadi pagi. Lagian, saya ngerepin juga dikasih sama kamu. Berarti, Tis, feeling gue gak meleset. Pur. Ojek, Bang. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Berangkat. Purno. Purnomo. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Pak Haji, itu jangan kelamaan ngegosoknya. Iya, emang kenapa? Nanti jinnya bisa keluar. Iya. Lu bisa aja, Yan. Ngopi. Boleh. Kopi susu. Iya, bentar ya. Iya. Neng, kagak baik nyuekin Ramdan kayak begitu. Iya, Mak. Tapi Laras nggak mau GR. Laras bukannya nyuekin. Kagak mau bikin Ramdan GR? Bukan Ramdan, Mak, tapi Laras yang GR. Oh, seperti itu. Mak udah belok sini nih. Iya. Udah, Neng, ya? Iya, Mak. Salam dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, Mak. Dah. Hari Senin ke Samarinda, hari Selasa ke Bengkulu. Pak Haji, ini saya sudah nih. Hah? Soalnya mau pamit dulu. Iya. Anak nelayan pakai baju warnanya biru. Lu mau kemana sih, Yan? Buru-buru? Mau ke kampus, takut telat. Nih, makasih ya Pak Haji ya. Iya. Assalamualaikum, Bang Udin. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Udin. Assalamualaikum, Mai. Waalaikumsalam, Deh. Pak Haji, Pak Udin. Iya, Mak. Dari mana lu, Mai? Dari itu, Beh. Rumahnya Bu Yayah. Ada acara apa? Sakit dia? Kagak, cuman ada urusan doang. Oh, iya. Udah dulu ya, Be, ya. Saya jalan duluan. Iya. Mari Pak Odi, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Elo, udah jangan lama-lama, bukan muhrim. Ah. Iya nih jalan aja lo. Iya, gua tutup. Ngintip. Lu ngapa sih, Den? Gua salam kagak disautin. Assalamualaikum Mbak Tini. Waalaikumsalam. Tini kira Mbak Yuni nggak jadi datang. Yo jadi dong. Yo maaf kalau saya lama Mbak Tini. Soalnya saya lama kan harus masak makan siang dulu buat si Bagas. Wes, kita pergi naik ojek aja. Sek yo, tak telepon Mas Ojak dulu. Nggak usah naik ojek Mbak Yuni. Kita naik bajai aja di depan, lebih murah. Loh, naik ojek kan juga nggak apa-apa toh Mbak Tini. Jangan Mbak, nanti pada penasaran kalau Tini ke dokter kandungan. Tini cuma mau, ini jadi rahasia antara Mbak Yuni sama Tini aja. Oh, ngono toh. Oh ya wes, ayo. Sebentar Mbak, kunci pintu dulu. Waalaikumsalam. Mas Ramdan, emaknya ada? Tadi sih udah pergi, cuman ada Laras kok di dalam. Oh yaudah. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Laras. Assalamualaikum. Kok Larasnya nggak nyaut ya? Nggak tahu. Dari tadi juga aku telepon-telepon nggak diangkat. Tini, Mbak Yuni, kalian mau kemana? Ke mall. Yang satu jobnya ke pasar. Yang satu lagi jobnya ke mall. Kalian ini sebenarnya mau kemana? Pasar. Cemana kalian ini? Membuat aku bingung saja. Makanya Mbak, biar ndak bingung, yo ndak usah kebanyakan nanya. Yuk mari. Sampai. Kasih Kang. Ya, sama-sama. Jak, kita kenapa? Gua bingung, Tis. Bingung kenapa? Tadi pagi Umi telepon gua. Terus dia nanya, kapan mau ngajak Ratna ke sana? Karena gua dijanji. Ya udah tuh Jak, kamu sekarang-sekarang aja ke Depoknya. Kan kamu juga udah sembuh. Motor kamu juga udah beres dari bengkel. Gimana gua mau ke sono? Kan Ratna lagi diemin gua. Lihat gua jadi melengos. Masa sih melengos? Kamu mah bohong, Jak. Melengos tuh kayak gini nih, Jak. Nih, saya Mbak Ratna. Kamu Ojak. Nah, itu melengos. Nah, kalau Mbak Ratna ketemu kamu, palingan cu. Ojek bang. Wi. Rumah lo masih di gang 12? Masih lah. Ayo bang. Ayo. Dalamnya bang. Ya. Duluan Kang Tis. Ya. Gua heran, Rat. Sama Haji Midin yang seumuran kita. Kok bisa...